Ya lo kan pejabat mau hojatan, nggak ada yang datang. Wali kota udah, Bapak Haji Anim Imamudin, Wakil 1 DPRD Kota Bekasi udah. Besok dia mau nyalonin lagi tuh. Nomor 1 lagi dia. Kertas warna hijau, jangan lupa. Ya gue promosi ya. Apalagi ya? 3 calon presiden, tiga-tiganya gue undang. Abongan aja dia kagak datang, gue hajatan. RW udah semua, RT RW lurah udah gue undang. Tapi gue cek dulu tanggal ini. Anak gua L Fauzan Gipari tanggal 16 Desember 23 hari Sabtu malam Minggu. Hiburan mah ngikutin. Tapi ngomong si gondok lama banget kalau disuruh. Gila dangkalan banget. Biasanya tanggal tongol aja, gila ada kerjaan aja. Ah. Banget. Weh. Ah, gimana sih lu? Lah. Jadi, weh. Lah jadi. Udah. Anak lu nih ya? Anak gua tuh. Terus gimana ini? Nih, wilayah RT 3, RT 08 lu tugas lu tuh. Ah, gua mah aman. Yang penting mah kan. Ya, iya, tenang aja lo, gua tuh gua kasih, jangan gak usah takut sama gua mah. Iya. Ah, lah, sistem ngundang nih. Ah. Lu lemes sih lemes. Orang lewat naik motor lu tanya, Ah. nama lu siapa? Catet. Kasih. Lah iya, masa nggak kenal sama gua, gua RW tiba-tiba. Yang penting mah buat beli jamu lah, jalan keliling kampung. Ah, iya, Pokoknya lah, udah gua siapin. Tenang aja lo. Ah, gua mah kan urusan mah nggak jauh dari duit kalau gua mah. Tenang aja, gua udah siapin tuh. 200.000. 200.000? Iya lah, DP. Ah. Ntar tambahin ya. Lu kelar lu ke rumah gua, gua tambahin. Tenang aja. Ya udah. Ah, takut amat lu hitung-hitungan dong sama gua lu. Beres tuh. Ah. Ya udah aman dah pokoknya dah. Ntar gua kerjain. Iya. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Kebetulan. Lu dong. Ya, Pak Made. Ada apa dong? Pak Made Irawan. Iya, betul. Nah, ini nih. Undangan sunatan, Pak. Undangan sunatan? Iya. Pak RW. Pak RW disunat? Bukan Pak R W-nya. Anaknya si L. Oh, si L. Iya, kalau iya. Pak R W-nya mah yang disunat abis Lah, dong. iya, makanya Pak RW sunat abis itu. Nah, jangan lupa ntar amplopnya yang tebel. Lah, amplop tebel pakai apa? Isi bataknya kayak Oh, apaan? iya, iya, betul, Ya. betul, betul. Oke dong. Oke, makasih Pak ya. Oke, siap, siap, siap. Jangan lupa. Siap, Tanggal 16 Desember. Oke, siap. Oke. Yuk, makasih dong. Yuk. Masih banyak lagi. Oh. Aduh. Duh, capek juga ya. Lumayan keliling-keliling nih. Belum kelar lagi. Harus hari ini lagi harus kelar nih. Aduh. Gimana ya? Aduh. Kapan kelarnya kalau begini nih? Aduh, ngasih sih 200.000. Aduh, nggak kuat gua kayaknya nih. RW 1 belum, RW 2 belum. Kobra, kobra, kobra. Ndro. Bentar, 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 bentar. Sini dulu bentar. Mau kemana sih? Muter-muter ah. Cari angin. Ah, angin dicari. Termasuk angin yang ada. Daripada pusing, suntuk, pengangguran. Muter-muter, kalau ada kerjaan, ada duitnya, mau nggak kira-kira? Mau lah. Nah, kebetulan nih. Ini si RW ada acara nih. Heeh. Nyunatin anaknya. Mendingan daripada muter-muter keliling kagak jelas, puyeng lu. Mendingan ini nganterin undangan, ada duitnya. Gede nggak duitnya? Yes, cepet. Lumayan. Cepet. Tuh, sisanya tinggal segini. Nih. Nih, cepet. Ya kan? Cepet. Ini nih tinggal segini. Ini berapa nih? Banyak banget. Oh, jangan lihat banyaknya. Udah jalan dulu, ntar juga dikerjain kelar. Ini mah tuh. Ini bisa buat beli nasi padang, rokok, cepet lah, lumayan. Yaudah dah. Iya. Habis, ya. Ngapain putar? Tak bawa nih. Oh, iya. Yaudah. Sono. Oke. Oh, makasih ya. Oke, sip. Cepet aman gua ngantongin gak ngapa-ngapain ya kan. Goodbye Cobra. Kasih segini. Waduh, si Gondrong ngajeni nyong ki lah. Oke banget, 1000. Ngomongnya setengi. Waduh, Waduh, ini mah 7 hari 7 malam gak selesai ini mah. Waduh, banyak banget ya si Gondrong. Weh, ngapain lu? Sini, Bre, Bro, sini, Bro. Bre, ngapain lu? Ini nih. Jualan TTS. TTS. Stensil apa ini? Baca ini, baca. Undangan ini, Dong. Oh, ini, Bro. Nah. Aku disuruh RW mau nyunatin anaknya. Oh, nyunatin? Heeh. Oh, terus? Ente mau nggak? Ada duitnya nih. Nyebarin? Iya, bagiin. Berapa? Gocap. Heeh. Gocap segini banyak ya, buset. Iya, ini udah sedikit, udah berkurang ini. Tadinya 1000, ini saya udah kurangin nih. Udah aku lebarin ke sono tadi ke tetangga-tetangga. Ini sisanya ini. Segini dikit gimana utuhnya ini? Nunggu saya doang nih bilangin. Gimana? Ya udah deh, daripada gua muter-muter kagak genah. Iya, cocok itu. Iya bener-bener. Ini lumayan kan buat beli rokok. Ini tinggal sisanya nih ya? Iya, sisanya ini. Yang ada duitnya habis, undangannya kagak habis ini. Habisin lah sekalian lah, tanggung. Nih, Bro, bagiin ya. Sebarin sono. Nah, masuk. Kebetulan nih, ada undangan nih, Mas. Mas Yogo. Nah, nih. Ini buat saya nih, Mas. Iya tuh dari Pak RW. Oh, kenal sama ini nggak, Mas? Pak Ustadz Dul Halim. Dul Halim? Iya. Kenal. Kenal. Nitip, Mas, sekalian, Mas. Ya. Sama ini Pak Daryono. Pak Daryono. Oh iya, deketnya tadi. Pak Ustadz Pak Daroji. Oh iya, kenal. Nah. Mas, satu lagi nih, Mas. Ya. Saya bingung nih yang namanya Pak Trisno yang mana nih orang ini? Trisno. Kenal saya. Kenal? Ya, orang yang tinggi, hitam. Nah, kayaknya sih. Rambutnya agak pirang-pirang kebule-bulean gitu gayanya. Ini gua banget tuh. Masa? Lah iya. Ya udah deh, ntar saya sampein. Ya udah, Mas, tolong ya. Oke. Enggak sekalian, semua ketitipin saya. Oh, jangan, nggak enak dong, ntar nggak ada kerjanya. Oke. Masih ya? Yuk, Mas. Kenapa nggak sekalian aja sih kampret nitipin ke gua? Banyak amat. Ini nama undangan kagak ada yang gua kenal. Main nyuruh-nyuruh aja lagi si Kobra. Tuh, mana ya? Mana udah sore lagi. Sebarin aja ya. Namanya juga nyebarin undangan. Nggak tahu ini orangnya. Iyalah, bodoh ah. Cuma 50.000 sampai pegal-pegal. Sebarin aja dah. Aduh, mana hajatan tinggal 7 hari lagi. Undangan RW 1 sama RW Asep, RW 10 sama RW Ujang, RW 4, RW Luli, semua gue titipin. Tinggal yang di kampung-kampung doang nih gue titipin nih. Malah nyumbang baru RW Asep lagi, telur 3 peti. RW Jalil 50 dus aqua. Si Kobra timun 10 kilo. Kilokan. Ketua pembangun nggak ada yang nyumbang pisan ini. Aduh. Lah. Kok? Lah. Lah, undangan anak gua ini. Si ada angkalan. Lah. Lah ini? Lah, si ada angkalan masih cere-cerean begini. Gua untuk urusan ini mah. Si ada angkalan banget. Nggak mana pisan. Busrek deh. Nah, jadi amparan-amparan begini. Lah, undangan gue dibuang tempat sampah. Undangan gue semua ini mah. Si ada angkalan si Gondrong. Nggak mana lo. Kampret banget. Gua akan bayaran gimana lekasan. Gimana lo mau kebayar undangan gua gak disebar lo. Tega lu dong. Gila lo. Aduh, mana tenda gua belum di DP. Ayam belum di DP. Aduh, toge belum kebeli, engkau belum kebeli. Aduh, gimana gua mau bayaran nih kondong? Tega lu mata mendong. Kagak nyangka gua. Aduh, sia dagangan banget. Tega, mau nangis malu gua ini. Aduh, sia dagangan lu kondong. Setan kondong. Tiap hari kayak gini ya. Ah, cepeng nggak kemana-mana, rebahan, enak banget hidup. Aduh, ada tiap hari orang ngasih bisnis begini ya. Aduh, sejahtera gua kalau begini mah. Cepek aman, ya kan? Nikmatnya hidup. Ngomong lo. Tapi walajib. Si ada kanan lo. Apaan sih? Weh? Apaan? Hah? Nih, lu nggak mana lo? Apaan? Gua kan percaya sama lu undangan lu nih. Tuh lihat sama mata lu tuh. Hah? Gue percaya sama lu, undangan gua nyuruh lu yang nyebar, ha? Tapi ini gimana gua mau bayaran kalau nggak lu sebar undangan, ha? Nah ini kok balik lagi sih? Si ada akalan lo, tega lo cara yang gitu lo. Tadi mau udah kesebarin, we. Ah, gua kan nyuruh lo. Aduh. Si ada akalan lo, tega lo, bener tega lo, ha? Emang lo teman sialan lo, kan lo, edan. Kalau Pak Dulhalim. Dulhalim. Iya, saya muter-muter nggak ketemu nih. Trisno. Enggak, ini belum, tar kan, satu lagi. Oh, ada satu lagi. Iya. Nah ini mau uang gua semua. Sialan debak. Gua akan bayaran gimana lekasan. Lah gimana gua mau bayaran kalau udah nggak disebarin? Emang saya ada akalan lo? Ayam motor. Ayo bangkit segera, raih.